Tan, program kipan ding ahitai. Moupa le mounu jong toudoh hante. Tuna hi bol cha ding ti han dan. Kap doh nge. Amasapa ala mang lou ya chu. Ani na hi thupi ta bol ding u. Pan ne ke pan ne. Kipa umin. Hung lou ho jong. Hung the. Tuni program i kimanchah na ding u hi. Pung khat ahi jeh in phat hi aban hung chal u ahitai. Lungset tah in, insung mite ho ahin, chule sah le lam a hung khat le ni hung nalai. Nu le pa te ho program kipan chan e. Masa leu chun kipa umin te. Ajeh chu anung langa touna ding aum ji poi, amalang hi touna aum jin. Lungset tah in amalang ahin. Phat ni hung sot lou ding ahi jeh chun, chomcha thanom tah in ana pang khom u tin, amalang ahin hung soh kei leu chun kipa umin te. Nikho phatah le phat phatah imusah u le eipeu i Pau Pathen hatchungnung thangvahna sangpen kahin pen. Ahung ho jouse Pakai min in lemna salam kahin bol e. Kakipah mama jengin, tua phat hin mangpa chu kaniu chapa Paitol Lomcha kiti chu ama ahin, amahon jong pi le pu hi ngailutna sangtah ana nei uvin, keihon jong kana ngailu, kingailu tah a hinkho kana man khom u ahin, anu um tapon, apa um tapon tahi, aji le ama le achate le amoute toh um ahin. Ama jong Pathen in phatthei boh hen lang, damsot hen ti hi Pathen koma kataopeh na hi intin. Tuni in kakipah mama jengin, mi ho chun, mi atep teng le, houbung ho, nupi ho, khanglai ho atin, achom chom in atin. Kei vang chun, kho le veng, sem khat akihi jeh chun, koimacha achom a tem louva, abonchang keiya a insung a hung soh kei ding, alen jong aneo jong abonchang keiya hung soh keiya, kipah khom a, ne khom a, don khom dinga, khothing hi katep ahin. Ahung lou, aum kha le chun ingailu lou hi mai intin. Ahung ho jouse hi ingailu a kagel ahi jengin, kakipah e, ti hi kaga sei hintin, nu lam ho jong katpeh thei chan akipe in, peh thei lou chan chu, amun amun a haosa ho kanganse ahin, Tuivei jang a haosapa Nehlinlal kanganse in, Kuki mun a chun ahile tute aum jeh in, Hanjalam kanganse in. Silen a Hoinu tute mama ahin, chanu jong ahin, tute jong hin amanu jong chu keiho sopi ahi jeh in, hiti chun amaho kangansen, kakipah mama jengin, kat kihom a, Vengnom lah, Tuibong lah ho hi kaha mu pon. Gelkhohna neitah a, kaga seitho a, amahon pan ahin lah ho hi kavetna kahile, hoijo kasa in, hung tam hung jon kamu in, kahin kipapi mama jengin, gamla tah a gari tha ahin kilah uva, na, ngailutna neitah a, ahung thei ho hi kavetna kahile, loupi kasan kakipah in, chanu ho, tunia nu lama hung ho jouse jong Pathen in phatthei naboh u hen lang, damsel uvin lang, nangaichat cheh bang uvin Pathen in phatthei naboh u hen ti hi kahin taopeh na hi intin. Chuteng le, Hatneo hi, ei chun chapang a ana kigel a, imacha insunga naji nanei teng ule nahei ti diu, nakha ti diu jong kiti lou ahin, apate anite ho jong hi kangailut behseh jin ajouvin, apa in aji acha ngailut thu ahin seiyin, Hatneo chun kei ikilo hi ve ta. Kei jong apu jong kangailut kaja, kachate jong kangailut dan hi, min acha ngailut cheh jongle kei ngailutna hi ajat chom ma kagel jeng hi. Kaji kacha a dinga chu thi hijongle kei thi masang e. Na, thina ding mun um jongle kei thi masang e. Hahsatna ding mun um jongle kei kipedoh nge tia, ana kipedoh. Kalungthim jong, kangaitona jong. hahsatna nopna tampi ana kitoh in, hitabanga chu ana kipedoh khat kahin. Hijeh chun ama jong hi kamin lou ahin, ama chunga khat aumin, hichong chu kei min lou, ama jong hi ni hin kamin alo, pu ja a. Talom lom a min sei le, apiu jong chu kipah mi, amin lou ni lai lai a, ati ding ahi. Hatneo hi api min losah taute kati, akhoh hi, akhoh hi. Ani in lou hen. Tutile kei kalungdam ding ahi ati jeh a chu. Apu thusah a, ani hon a hi kamin alo ahin. Hijeh a chu, aji acha ngailut dan ho hi apan jong asei jin, kalungthim a chun, ikilo ahi kati ahi, adang dang a vang kahepon, aji acha ngailut hi ken jong kaji kacha kangailut jeh a chu, kei ikilo hinte kati ahi. Kei hin, vompi ko asim e ati sa. Na, hijeh a chu, Bible in jong, kilungtoh dinga nupa chu ana sem ahin, kilungkhat dinga, insung sem dinga ana sem ahi jeh chun, tuni in amasapen in agam le chonphatna hol masa uvin, chutile adang ho jong nakipe ding u ahi atin na. Eiho hi mihem hijeh in ngaichat tamtah kinei ahin, ingaichat ichan theina dinga chu Pathen hi akhatna a ikoi u angaiyin, chuteng le kilungkhat angaiyin, aphalou lama kilungkhat ikatin ahipon, insunga khantouna ding le, machalna ding le, inchen hoina ding le, Pathen toh kinaina dinga hi, taokhom ding, seikhom ding, aphalai lai lahkhom ding, kilungto ding, kingailut ding. Bible in jong asei chu la na, nupa kilungto ding chu, ahoi dan le aphat dan chu, insung nom chu, pate dinga lenggam ahin, nu a dia loupina ahin, chate dinga chu paradise ahi. Nu le pa hung kitoh mo cha chate hi lungleng vaiya alet ding bang le, agel ding bang le, achan ding bang le, aphah ding chan hi chang jou thei louva mi um thei ahi ti hi nahet hon na, nagel hon ding ahi tuni in. Napiu kahi. Nu lam toh kichopsah ahi tah jeh ahi, aban hi itobanga iti um dem ti hi, tuni tobang hi um thei talou ding ahi jeh a chu. Khohtah a, kigel a, insung mi jong akhoh lai lai, haosa ho, ahilouleh, alou thei lou ho kikou ahin, katam kou lou ahi na insung mi ho hi. Nu lam ho vang chu ahithei chan a, min phah thei chan kamin phah uva, kakitho uva hita hi kakou u ahin. Ajeh chu kadam pet in, keima dam pet in, katute jong hi ji nei thei thei ji nei hen lang, sa thah thei thei kei dam pet in kithat hen lang, ahithei le kineo bol da hen ti kahi chu, nei le neilou thu umlou kalunggel dan chu na. Hichan geiya chu kagel jeh a, Hatneo jong hi, kadam pet in, kasei thei pet in, sa kitha hen ta kahin gel le, neokhat chu, ahung nong nai thim in ahivangin kakihou hou kit u le, kasei phat u mama chu ahung lhung kit in, kasei phat mama uva chu hung kibol kit ahin, hiche kasei lai chun ana ki-i khat hen lang hile bohcha hi len mai thei ahi na. Hiche kagel ho chu min akijoh mang gam u ta hi bohcha ihol jong le alen um talou na. Ahin sil vang chu, hiche lai chun ana kibol le sil hilou mai thei hin. Tu chunga hi, neo hen lang len hijong le, len jong le, sil a kibol hi, min phat na, min pha kakisan, amaho jong kipah uvin ding kitai uvin ti kagel in, kakipah in, amani jong lungkhat le thakhat na, Lenpu ahin, Hatneo ahin, ajou a kasei banga chu, nupa kitho thei in vom ko asim e ti chu, kitho thei angaiyin, kilungkhat angaiyin, mi toh kidouna ding le insung boina dinga kasei ahipon na. Ikilungkhat a Pathen mai ihol khom a, lunggel ikisei khom a, khat gel adih lou jong chu, adih gel pa a ilah khom a, hita hi iche khom a hile, inchen jong kisemdoh thei a, Pathen thu a jong kilungkhat thei a, Pathen na jong kitongdoh thei a, i u i nao jong hi ichunga lungdam thei, kipah thei hi, ti hi, tuni in nangni koma kahin seidoh nom ahin. Nanei ding kalsong ding kahi tan, hitobang katunu in, katu lah jong katuson kamu masat pen, ji anei, kamu thei hi kagel a kahi le kakipah in. Hichun, in homsah u kagel le kalapi jong kasei in, kakipah behseh jeng e katuson. Muthei dinga, taji nei, sa kitha muthei dia kaum tin, tin kathangvah e katin. Hiche hi sapite, pute hon, akilhasam in, akihat mo in, ima akipe jou pon. Hijeng jongle, tuni in katunu chu, tese hon sa o jang sa hijongle, tin, chalha naolha kakoupeh na dingin, kei jong pon ve khat kave nom in, pon sil khat kasilpeh nom in, hichu ahi. Pathen in vangboh hon tin, mani ho cha le nao tampi nei hon tin, api in, Linglal Tahatlal jong lang. Api in phatthei kaboh na hi, amani hi Pathen phatthei boh hon nang, Pathen phungvuh hon nang, inchen jong phungvuh hon nang, lou chen jong phungvuh hon nang, ima jouse in phatthei boh hon tahen. Hichan chu tante. Tuni nikho a itobang phat pha eipeu Kipau Pathen amasapen pen in thangvahna sangpen kahin pe e. Amen. Chule tuni nikho a, tute chate hihen lang sopi sanggam hihen thingpu hijongle, ahung jouse hi kahet kha jong umin, kahet kha lou jong umin. Chibai khatcha hi kabol lou ding katahsan ahin jeh chun, ngailutna salam nabonchauvin kahin pe e. Ajo in ka u nasei bangin, tute lah a, numei secha hijongle, tu masapen, tuson kamu nau ahi jeh in, kakipah in, amani jal in Pathen kathangvah e. Chule, amani jong Pathen in phatthei boh intin, ate akhang, ahiloule, a u anao, asopi asanggam a dinga lunglhaina mopha hung hi intin, chujongle, ama jong, Pathen in phatthei boh intin, damtheina pe intin, cha le nao, ahiloule, Pathen in, cha le nao ven jong Pathen in phatthei hin boh intin. Ate akhang lunglhaina le, ate akhang kipana mopha hung pang, mopha in hung pang intin, chule, Christian insung sem, minu pha khat hung hi hen ti hi, achaina a kasei nom ahin, katunu, kachanu, kangailut nau, kalungset nau hi, ajo le, apu nau hin sei nan. Apute dang dang ho jong chu hung nom lou ahipouvin, ahin, hung vangveina thei hilou jeh a, khatcha hung lou ahin. Ama hi, angailu soh kei uvin, alungset soh kei uvin ti hi. Mi ho lah a kaga phondoh ahin tin. Kei jong, ima sei thei hijongle, api hi la, api hina a, kakhut suh in, pon ve dapcha hijongle, ve nge kati a kahung ding toh ahin. Ani hon in Pathen phatthei boh intin, mopha, chanu pha, insung sem, minu pha, hung hi hen ti achaina a kaga sei nom e. Hiche chu hung hin tin, kipa umin, phat sotpi kan lah jeh uvin avel in ngaidam kan thum kit in. Tuni kho a isei ma bang uva chu, asei thei, ading thei, chuteng le lasa them kihi lou jeh chun, kiphalam um lheh jengin, thusei lasah ding jong hi, eipi na hijongle pute hina dol a, phattheibohna chu, chuti lou chu peh thei ding dang le sei thei ding dang jong akinei poi, hijongle tute ni in, pute ho hi lamkah tuikah lah hihen lang, hoilai hijongle ikimu a, chatui khon dapcha hijongle, tuisih cha hijongle, idon theina diu chun napi ho hi aumnau neo khat hin sei inge kating. Tua napi Lenchoi le Vengnom a um in, abana hile, Muolphei Tapang a ana um ahin. Tuhin DM Veng a um in, khat hi ahile New Dampi a um ahin. Amaho thum chu hoilai a nana che le nau, nava le nauva, lampi panga najot khah uva hijongle kapite kapute um nai ti chu themkhat ana he uvin lang, ana he hen lang. Tuni kho a, thupi pen a isei nom u chu adang jong ahipoi, amani hi, Anu apa in jong ahin sei tan, chuteng le kani in jong ahin sei tan. Chapang cha ahin, chapang cha jinei ahi jeh chun, khankho nunkho, imacha cha jong hi them lhan nailou maithei, chuteng le them jong them nailou maithei ahin, hijeh chun alhunna insung mite in, cha bang banga agel a, chuteng le, anao bang banga agel a, aji in jong, chapang mong mong ahi nalai in, hiche ken kakihil lou ahile, koima dang in eihilpeh lou ding ahi, tia chu, nagel uva hoitah a neisimpi ding uvin jong, kahung tao nom kit in. Hanin nang insunga pi le pu, nu le pa te seingaina, chuteng le, maipah nahung hi hanin nang, chuteng le natoh natham nahan jouse in Pathen in goljona le vangbohna nahinpe hen ti chu, pute a kona kahin seidoh nom in tin, chuteng le kapa jong chu asei nom um ahile ama jong chu phat chomkhat kahin pe ding ahin, ngah lal pou hitin, hiche chu keima kahung dindohna hin tin, mihem hina seikhel bolkhel um le kingaidam hite, chan chu keima phat hin te, kakipah e. Le, hitabang phat pha phat noi eipeuva, amasan i Pau Pathen nathangvah utin, Pathen koma kipa thu ilhon u hintin. Ipi jongle tuni nikho hin kei jong, pate lah a hin aneopen chu kahi. Aneopen kahina bana, mi bangin mi kamphal ahilou le mi lungphal kahipon, van sei ding bol ding ho jong hi, ahi ding bang jong houlim jong kabol thei pon. Toh le tham lam chu hile, kei a dinga chu alampi um ahin. Seilang kiti ho hi, kei a ding hin themcha khat Pathen in eipeh lou ham kiti le la hithei pon tin, eima kam lhom ji hin tin. Ipi jongle tuni hin ken jong, thu katunu satha ding ti ho hi janlhah chun kahin ja in. Naote hon eiseipeh nai le, ipi jongle itahsa beh chu, iche lou ham mo he kati hon in, kei nao tu jingkah chun, naote ho khat gari neo a kahung kithahsah in. Pake ho jong damna eipeuvin, nangho jouse jong Pathen damna napeuvin tabang. Insunga tute ho hi kavet le, alangkhat a jouvin mama jong asei tan, eiloi jong hi, itute, amasa ho jong itu ahin, tun Thangboi le Mingcha dinga jong, chate ho, amani a dia chate ho, jinei thei a hung ho hi kavet le, mi vangpha ahiuvin, chule keiho jong kavangpha uve pute jong ti chu kipa thu kaga sei hin tin. Asah u khu kamu nai le, kipa um kasa in, hia chu, katunu jong Pathen in phatthei boh in tin, insunga, nate nakhang in, nanu napa in, hitabang in loupi te ho nabolpeh hon khu kavet nai le, eiloi a dinga ikhang ithi tokah a hitabang jong khu kimu lou ding ahi ti jong kagel doh in, amani Hatneonu le tehpi le tehpu chunga jong, kipa thu neokhat kaga sei hin tin. Seithei lou kahi, kadindoh lou ding chu ajou le, katuten jong nommo sa khante ta, kalim beh namu theina diu ta kahung din thu ahin. Chule katunu koma kasei nom kit khat chu ahile, napute in imacha nanga dingin thilpeh loupi tah jong kapeh jou pouve. Hijongle napute in napeh sanga Pathen in phatthei naboh joh ding chu kanom in. Hia chu nang jong, naumna, nakho, naveng ahilou le nate nakhang toh, tahsa hina in sum le pai chu hol lou thei hilou ahin. Nahol nau vang lamjang kei in Pathen phatthei naboh u hen lang. Chujongle nate nakhang jong alung natoh angaiyin, nanu napa tabang banga nagel ding asei ho jouse hi nangin jong nel lou hela, napanchah beh ding ti chu amasa a kahin seinom kit ahin. Khu kagel in lunglhei ahah ngei e. Hahsatna le boina ho hin nitin eibom jing e. Eipanpi ding umlou bangin laidip adap ngei e. Pakai kalhangngaina vang ahing jing e. Kei ding Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Kalam lhungin kilang hi. Kasah jin na umpi nan, na bolpi ho seiyin. Ei ngailu ding koima umlou, Pakai kahin bel e. Nangma bou nahi kakinepna vahem chu. Kei ding Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lam hungin kilang hijongle, hiche ken kahen ei umpi jin, ei ngailu pen ahi, kei a ding Pakai apha pen e. Nangma, nangma bang ho, huhdoh lou a bang ui. Shadrach te ho namusah chun kei jong ei umpi. Koima umlou, Pakai kahin bel e. Hichu ahi pen ken jong katahsan e. Kei ding Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lam hungin kilang hijongle, hiche ken kahen ei umpi jin, ei ngailu pen ahi, kei a ding Pakai apha pen e. Kei ding Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lam hungin kilang hijongle, hiche ken kahen ei umpi jin, ei ngailu pen ahi, kei a ding Pakai apha pen e. Ei umpi jin, ei ngailu pen ahi, kei a ding Pakai apha pen e. Bien venga hoi sisi kan kap to. Conduct bolpa tuni aphal lheh jenge, kipa um e, conduct bolpa chunga kipa thu kan sei e. Tuni speaker pa chunga, neinu chunga kipa thu kan sei e. Atao ho chunga jong kipa thu kan sei e. Tua hi phat kichai tan, an neh ning program chu ahung lhung tai. Tua hi an neh ning program kipan ding ahitai. Ei ha. Pan tai, kipan tai. Nebo, nebo. Kilauvin lang. Amen. Chibai bol hi lai ve. Hallelujah. Tham ba. Kati heu na hung nam mo. Chibai bol u, ha, neo te ni. Nang chu Israel lam na che ta nu. Iti la ong. Are, are. Tu te le. Ikimuto lou diu ta hela. Tama ikimu lou diu ta hela. Van gam teng le kimu diu ta. Koi ong. Hung na chu, hung na chu. Boi la la jeng uve, an ne ho chu. Kya kaman yo.